Ćao dragi ljudi, dobrodošli u novi video na kanal Kreiraj svoju stvarnost. Ja sam Sandra, ako ste novi, ako ste stari, dobrodošli. Znate onaj osjećaj kao znate jako puno stvari. Pročitali ste milion knjiga, slušate podcaste, neke YouTube videa, uzeli ste neke edukacije, možda ste s nekim čak i radili, bili na nekakvoj radionici, seminaru, jako puno ljudi mi zna nabrojati, stvarno nebroj stvari, gdje sve su bili, šta sve su radili. I onda kad dođe tako neka situacija koja mi je bila prije trigger, opet, iste misli, isti strahovi, iste reakcije, isti taj osjećaj u tijelu, najčešće osjećaj nemoći, frustracije, ali nemoć je ona, ja bih rekla, tačka broj 1. I onda si postavljate pitanje, pa dobro, šta sa mnom nije u redu? Šta ja to ne znam da drugi znaju? Zašto to kod mene ne funkcionira? Velika većina vas, ajmo sad uzeti u obzir, ja uzimam u obzir naravno one koji se meni javljate ili na primjer kroz radionice, znači gdje baš imam taj kontakt sa vama. I velika većina vas, znači stvarno tako poznajete stvari. Okay? Znate mi nabrojati glavna Nevillova učenja, znate mi njegova dijela, lekcije, znate mi reći koja vam se lekcija njegova sviđa, znači baš poprilično puno znate o stvarima. I unatoč svom tom znanju opet zapnete. I sad naravno pitanje je zašto? Dokle više? Pa jednostavno zato što postoji ipak razlika između toga da znam o nečemu ili jednostavno ja sam osoba koja to živi. Evo primjer iz mog vlastitog života. Znači moja ćerka ide sad i u srednju školu gdje uči da bude slastičarka. Jel se tako kaže, ja ne znam, znači da peče kolače, torte i tako dalje. I ona to znaš od prije sama, uvijek je voljela i tako. Teoretski, ja znam poprilično neku stvar, ili ju gledam. Jel idem sa njom, ne znam, u trgovinu kad treba nešto da kupi, zato što ona meni sad objašnjava koja je razlika između, ne znam, ove čokolade, one čokolade i tako dalje. Meni to sve isto. To je sve, znači, znanje na teoretskom nivou. Ako ja ne krenem to primjenjivati, što nije moj interes, ali primjera radi, ja mogu, ali i stvarno da bi mene neko slušao. Pa ja ispadnem kao neko ko stvarno puno zna o tim stvarima, čak i vjerovatno koji recept znam na pamet. Ok? I možda bi negdje baš ispala kao faca, vi baš puno zna, kao ona mora biti jako dobra u tome, a blage veze. Ja znači uopšte se ne bavim time. Palačinke su as far as I go. Po pitanju pečenja, sve drugo imaju moji ukućani preko. Ili ne znam, eto primjer plivanje, na primjer. Pa možete vi čitati knjigu o plivanju, gledati videe koja je prava tehnika, kako dok vi niste ušli u vodu i zaplivali, nema ništa od toga. To nije znanje. Znači to je znanje o nečemu. To što Neville kaže, most people think about the wish. Znači velika većina ljudi razmišlja o želji. But you must think from the wish, from the state of the wish fulfilled. Znači to vam je identitet, znači iz stanja ostvarene želje. Vi možete kognitivno, na primjer, znati da vrijedite, ne znam, ajmo reći u poslovnom smislu, jel kvalitetno odrađujete svoj rad, imate rezultate, čak vas drugi ljudi pohvale i tako dalje. Možete vi to, na primjer, ako ste još na putu do osvještavanja toga da stvarno vrijedite kao osoba, da ne trebate nečiju vanjsku potvrdu i vi to krenete i, ne znam, ujutro afirmirati. Ali ako sve, znači sljedeće vaše odluke, potezi u danu nakon toga dolaze iz one stare verzije vas, onda znači vi još uvijek živite iz tog starog identiteta. Bez obzira šta zna. Nam je, koliko puta smo rekli, on je ovdje gore, on je ograničen 5 do 7%. Jako malo on u principu zna. I sada se razumijemo, vraćanje na to staro
Nemojte na to gledati kao slabost. Ja uvijek ljudima kažem, pa prije mjesec dana uopšte nisi to primijetila, govorim sad ženskama, jer velika većina žena ima izazov sa tim. Znači prije 1 mjesec možda nisi ni primijetila da to radiš, sad to primjećuješ, pa daj se pohvali, jer je prvo osvještavanje. I uz to osvještavanje je jako veliki stupanj frustracije obično, jer ono kao oh my god, šta meni nije jasno, kako sam opet mogla, zašto opet? Ali ta frustracija i ljutnja je super, jer je to jaka pokretačka snaga, zbog nje ćete jedino napraviti promjenu. Dok ste vi u stanju apatije, ništa ne mogu, šta ću, to vas baš neće pokrenuti. Na primjer, imam klijenticu, ona je poduzetnica i svaki put kad dobije, ona je rekla, negativni feedback od klijenta, što smo onda osvijestili da u principu nije negativan feedback, jer ljudi dalje žele znači, surađivati sa njenom firmom, nego je to nekakva konstruktivna kritika ili konstruktivni feedback da bi mogli oni poboljšati svoje usluge. I ona zna, jer već toliko godina vodi firmu, rastu, nevjerovatan rast imaju. Znači, jako su uspješni po svim parametrima koji su onako vidljivi na vani svakome ko bi pogledao te podatke o firmi. Ali ona se svaki put totalno sruši. I ona meni kaže, pa i meni treba par dana da dođem sebi. Zašto? Zato što nervni sustav njen je ostao u onom stanju kad je ta autocesta o njenoj vrijednosti nastala. A to je dok je ona bila djevojčica, gdje se trebala jako truditi, a taj trud nikad nije bio dovoljan, da bi dobila nekakvo, bilo kakvo priznanje, da bi ju neko uopšte primijetio, kamoli da bi ju pohvalio, da bi dobila malo, da kažem, više pažnje, ljubavi, nekakve bliskosti. Znači, nije rasla u takvom okruženju. I onda je pokušavala na sve moguće načine, i to obično ode onda u perfekcionizam. Znači, umski je njoj sve jasno, ali tijelo zapamti zapis i treba ga u tijelu promijeniti. Ovo što je gore, evo vidite, ovaj umski dio, ok? Ovo vam je ovo, jel? Misao, šta ja mislim, šta ja znam, kognitivno, ali vi osjećate posljedice, znači na tijelu i na emocijama. I kod odraslih ljudi ide se od zadnje stepenice, znači prvo se stabilizira, ispravlja ovo, pa se onda ovdje pokaže rezultat, pa tek onda mi možemo skočiti na ovaj prvi kolut, a velika većina krene, znači raditi umski, on kaže, ej, nema mi rezultata još. A u principu svaki put kad se vratite na staro, kad to primijetite, znači da i ujedno i osvijestite, aha, ok, znači sad bar znam da postoje dva različita, znači ona stara ja i ova nova ja kojoj težim, koja želim postati, ok, ali ovdje još nisam stabilna. Ja uvijek kažem ljudima, budite fair do sebe. Ako ste 30 godina bili na autopilotu jednog programa, pa niste fair do sebe da očekujete da ćete, nismo ipak mi ono TV gdje uzmeš daljinski i samo preklopiš na drugi program i evo, ja, svi smo ono happy. Neville nikad nije govorio o tehnikama. On je konstantno govorio samo o stanju, your state. Kakvog vam smisla ima ujutro, ne znam, eto tako probudite se, stavite si, ne znam, meditaciju, nekakve afirmacije izgovarate, na primjer, ne znam, 10-15 minuta, ok, i onda odete po autopilotu u taj stari identitet, u to što je vašem nervnom sustavu i u vašem tijelu apsolutno poznato. A preostala 23 sata ili, ok, ajde uzmemo sad onih 8 sati koje se spava, jel? Znači tih nekih 16 sati ili ne znam 12 sati budnosti, aktivnosti, vi ste na tom autopilotu. Jer vaš novi identitet, njega treba učvrstiti. Ja često kažem ljudima, daj u danu, stavi si nekakav podsjetnik
i imate u starim videima, ne znam kad sam to u posljednjim videima spominjala, kako sam ja sebi, jel bi ja isto to zaboravila, pa bi se sjetila tek navečer i onda bi se ljutila na sebe što se nisam preko dana sjetila. Ja sam sebi ovdje na ruku uzela, kako se kaže, waterproof, ovaj marker crni, nacrtala sam si zvijezdu i ona mi je bila podsjetnik. Znači to mi je ono kao gdje želim, zvijezde su mi bile nekakva asocijacija na taj neki zadovoljan, ispunjen, radostan život, zvijezda kao, jel, gore, zvijezda, svi ugledamo i kako je lijepa, sjaji. I onda mi je ta zvijezda bila podsjetnik. Ajde, napravi udah, izdah. O čemu sada razmišljaš? Koliko puta bi se onda tako uhvatila da sam, ne znam, razmišljam o kreditu, nemam pojma, o nekom problemu na poslu. Znači, bila sam svuda osim, bila sam svuda osim u sadašnjem trenutku, a kamoli u osjećaju onog stanja kojeg ja želim, jel, da ga vidim za tjedan, za mjesec ili kad god u budućnosti. Identitet mijenjate kroz iskustvo. Kao što sam rekla, ja mogu postati dobra slastičarka ako krenem peći. Ili neko može postati dobar plivač ako krene plivati. Ako samo, znači, ili sjedi pokraj bazena i posmatra, što se mene tiče, najbolje plivače na svijetu, to mu neće pomoći da je on i postane bolji plivač. Okay? Tako da uvijek vam je prvi nivo glava, znači to razumijevanje, da osvijestite. Aha, ok, razumijem, ovo sam radio do sada, sad znam šta trebam raditi od sada dalje. I tu vas je velika većina. Velika većina vas je tu, stvarno znate u kognitivnom smislu. Onda vam je drugi level kad počnete znači tijelo, glava, tijelo. Kad počnete tako kao što je meni ova zvijezda pomogla, kad počnete u malim momentima kroz dan, znači da je to više puta kratko po 15-20 sekundi, da samo počnete osvještavati. Aha, kad bi sad ja već bila to i to, imala to i to, radila tamo i tamo, kako bi se sad ovaj trenutak osjećala? Rekla mi jedna klijentica, uhvatila se tako u radu od kuće i u nekom trenutku osjetila nekakvu anksioznost, nešto, stvari su išle na živce i tako. I ona se čak prisjetila tog pitanja i kaže, ok, i sad ja pitam sebe, dobro, da si ti sad ona verzija sebe koju želiš, kako bi se ona verzija sad u ovom trenutku ponašala? I ona meni kaže, i Sandra, ja sam rekla, ma sve bi isto radila. I onda smo se nasmijali, sam rekla, bi stvarno sve isto radila? Ona kaže, ma ne bi. Ok, ne bi, znači zato bitno vam je to osvještavanje. Nemojte se ljutiti kad vi kao poskliznete nazad. Ne, sad imate, znači možete uspoređivati. Aha, postoji sad i ta neka nova opcija za koju prije uopšte niste znali da postoji. I onda vam je taj treći level. Ako sam sad već krenula nešto nabrajati, znači identitet. To sam ja. Kad jednostavno birate, donosite takve odluke iz te nove osobe. Ne znam, ako je u pitanju prehrana, vi uopšte neće vam doći na misao da bi uzeli nekakav, ne znam, junk food. Jer ste toliko puta prije bili pomalo u tom novom identitetu, jel, ovaj vas se, Boga mi, predozirao šta vi želite i kaže, ok, idem ti sređivati takve stvari. I kad se toga skupi, jel, kad bude akumulacija, onda vi jednostavno, eto, tako jeste. I uopšte vam nije naporno ulaziti u to stanje. Vi nemate više osjećaj da ulazite u nešto, vi to jeste. To je ono kad vam onda neko kaže kako možeš, ne znam, to nešto novo, na primjer kako možeš meditirati, kako možeš bilo šta, kako možeš ići na sport, kako možeš šta god, kako možeš granice postavljati, kako se usuđuješ šefu reći, ne znam, to i to. I vama to bude čudno, ali kao, pa kako ne? To vam je to stanje. Tad ste vi ta nova osoba, ali je proces. Eto, ako ste se prepoznali u ovome, ja sam spremila nešto što još nisam radila i jako se radujem toga. 3 dana ćemo se družiti online, 3 dana za redom, zato što želim da vam pomognem tako da 3 dana
uz moju pomoć ulazite u taj identitet te vaše željene osobe. To će nam biti petak, subota i nedelja, 22., 23., 24., 5. Imate informacije za prijavu u opisu, toliko se radujem. Neki ste se već odmah prijavili nakon prošlog videa i već ste mi pisali Sandra šta da spremim i tako dalje. Obožavam ljude koji su stvarno onako aktivno želite sve više to vježbati, tako da eto, šaljem vam jedan veliki poljubac i radujem se da se družimo i da se vidimo u sljedećem videu. Ćao!